Millie completará misiones. Ustedes dirán. Millie, no entiendo. ¿Cómo que misiones? ¿Cómo que cómo? Ups, perdón. Se me salió. Pero a ver, mira, por ejemplo, tratar de sobrevivir sin fogata. Es una misión que se ha hecho popular y obvio no me quedaré atrás. Millie se ha unido a varias partidas. Y miren, si me hubiera salido algo de metal, me hubiera quedado aquí y sería más fácil sobrevivir. Pero lastimosamente, si no tengo metal no podré crear las parcelas de granjas. Push, porque no puede ser más fácil. Ay, no lo sé. Pero aquí viene un dato curioso. ¿Sabías qué? Antes las parcelas de granja estaban en el nivel 1. ¿Lo sabías? Pero eso fue a inicios del juego. Aquí a Millie le pasó lo mismo. No hay metal. Este también sería un buen lugar. Imagínense. Plantar aquí árboles y las parcelas de granja. Dentro podremos poner la comida. Sí, pero entrará el ciervo por arriba. Sí, pero igual sirve. Aquí Millie encontró algo raro. ¿Qué podría ser? ¿Y por qué está tan cerca? Es como una casa. Si pudiera entrar, todo sería más fácil. Porque en esas casas frecuenta haber algo de metal. ¿Intentaré entrar? ¡Lo logro! Ahora veamos si le sale el metal que necesita. Ahora, primera regla. Solo podrá prender la fogata 3 veces, únicamente para recuperar vida o para tener comida. Segunda regla. Debe, sí o sí, comprar una cama. Tercera regla. Solo puede comprar 2 parcelas de granja. Cuarta regla. Debe llegar al menos al día 5. Si no entendieron, las misiones no están escritas en el juego. Yo misma las vi de otros creadores y quise intentarlas. Pero no importa si no las completo ya que son varias. Lo primero que haré es talar. Y mucho. Ya volví y dormí bien. Bueno, ya. Ahora usaré el pie de conejo. Y escogeré la buena hacha porque no tengo nada que explorar. Ok, la misión de ahora es conseguir plántulas y más madera. Y la segunda regla es comprar al menos 2 parcelas de granja. Bueno, pues ya tengo una. Me faltaría comprar otra más y comprar la cama. Dejaré esta plántula y pondré en la máquina la madera. Ya que tengo 18 de madera, me compraré una parcela de granja más. Ahora, si la segunda regla está completada, lo que falta es comprar la cama. Y luego ponernos a hacer mi base. Hay que agradecer que no se petateó. Sucedieron algunos inconvenientes. ¡Qué miedo! Espero que no aparezca ningún lobo. No digas eso. ¡Ay, qué mello! Tengo baja vida y tengo hambre. ¿Tendré que usarla? Ahora sí a recuperar vida y conseguir comida. ¿Conseguí comida? Creo que es suficiente. Primera vez que prendo la fogata. Trataré de no morir. Y ya casi llego al día 5. Hora de recoger los cultivos. Ya le está quedando mejor la base. Dia 5. Voy a volver a prender la fogata. Necesito más comida. Es la segunda vez que prendo la fogata. Además, hoy vienen los cultistas. ¡Uy, qué miedo!
Bueno, esta es la primera misión. Subiré otro video con la segunda parte. Los amo, chao.